Eestlane joob praktiliselt kaks korda rohkem, kui on peetud mõistlikuks ühe rahvuse genofondi säilimise ja tervisliku siis elukeskkonna säilimise huvides. Eestlased on joodik rahvas. Soome-Uuri rahvas on joodik. Kui me teeme tõud, siis juua täit peaga. Autoroolis kindlasti juua täit peaga. Suuri plaane mõeldakse juua täit peaga. Kork ei maa, ahmaad, iga rea. Kas joogida või joogita? Selles on küsimus, kuid eestlastel mõtlemiseks puudub tõsidus. Neil järjekordne aktsiis valmistamas muret, et paar pitsi viina tüütud mulja lõuad suleks. Liigne kainus lihtsalt huvi ei ärata, puru kaine naismeid mu auto aknasse käratab. Nii, tervist, oled jõulnud, millal, kui palju? Kallis evane sauaga sõber veidi raune, ära karju. Sa häirisid mu kliimat, kui auto akna avasid. Ma olen eestlane ja jälgin esi isa tavasid. Kes salongi on ju täitnud etanool. Mul vanaisa surnud, kuid isa siia mani joob. Ja ootart eeskuju jagavad tähtsad riigi isad, kel pudelid on suur, nagu põrsaste lisad. Teised jälle selle arvelt püüavad juurde hääli. Keelata viina müük, kuigi see plaan täitsa kääri. Võitlusest tuleb lüüa kõige valus alat. Võttes joodikuta pudel, lõpp kõik kuma kõik palat. Kuid volikogu lastel Haapsalus on ikka määrid. Toimub öine viina müük ja vahel tõmmatakse kääri. Kui me teeme tööd, siis juua täit peaga. Autoroolis kindlasti juua täit peaga. Suuri plaane mõeldakse juua täit peaga. Park ei maa, ahmaad, iga rea. Kui on riigi püha, siis juua täit peaga. Lipp läheb vardasse juua täit peaga. Presidendi vastuvõtul juua täit peaga. Kork ei maa, ahmaad, iga rea. Eestlane ei julge kaine peaga miski teha. Ka kaine peaga tal ei tule ühtki sõna suust. Kaine peaga Eesti mees ei julge tantsule naist viia. Rääkimata autosõidust või ka hoopis miskist muust. Viina pudel baariga, see on püha oreool. Nagu altar püha kojas kõrvus helisemas koor. Sia siis koju toon, hellalt hästi maitseb jõulurooga. Vaadatud on teleteater ja siis pildituksend joon. Jaanipäev on jõuluned või pühad siis mis iganes. Senaarium meespool mainitud on tuttav meie ridades. Ja nõnda pidu pidades, soomlasi me sõimame. Kuid jooma hulluses meil teisi koha nõnda hõivame. Ning kaifime kui Matti Nüganen on rahva ees. Täis olles meile ka ju meeldib see Soome mees. Vastu klähvime neile, kes korrale meid kutsuvad. Täis peaga tehtu silume vapi nutsuga. Nii teevad ka ju eeskujud rahvajuhid osavad. Isama, ninasarvikud ja ka oravad. Kui muud moodi ei saa hoopi elukeskkond, siis juues ennast superkuuti hävib genofond. Kõike teeme täis peaga, nii ainult julgeme. Orbiidilt ära kaldunud, ise ka ei tea, kus kulgeme. Ja sulgeme need suud, kes kritiseerida meid võtnud on vaevaks. Klaasi tõstan suud, sest teid ma naeran. Kui me teeme tööd, siis juua täit peaga. Autoroolis kindlasti juua täit peaga. Suuri plaane mõeldakse juua täit peaga. Park ei maa, ahmaad, iga rea. Kui on riigi püha, siis juua täit peaga. Lipp läheb vardasse juua täit peaga. Presidendi vastuvõtul juua täit peaga. Ja viinad ja veinid ja pitsid ja kannud ja klaasid on kõikis ja vindid on keeratud üle limiidi ja piidiks saab poola ja räpiks pakardi. Õlled ja jääkud ja konnid ja liksid ja piiritus kuppeldas valmis meis liiskil ja jäägitult joodud kõik alko ja hoola. Räpiks pakardi ja piidiks saab poola. Te olete ju täna joognud ja teesti purjus inimene. Ma loodan niimoodi, et kus me oleme vahel kurat. No. Ma tunnistan lüsti, ma tõesti ei tea. Kui me teeme tööd, siis juua täit peaga. Autoroolis kindlasti juua täit peaga. Suuri plaane mõeldakse juua täit peaga. Park ei maa, ahmaad, iga rea. Kui on riigi püha, siis juua täit peaga. Lipp läheb vardasse juua täit peaga. Presidendi vastuvõtul juua täit peaga. Park ei maa, ahmaad, iga rea. Stress, pidev stress. Selle vastu ei saa mitte midagi teha. Ma olen ise viis korda Vismar raidus olnud. Ja näete, siia vahele elan, aga kus elus on? Geokeskus, näed kõik.